Wel, Ffion, sut wyt ti? Da iawn, ie. Mae pawb yn just buzzing i bod yma. Mae'r wythnos yma ar o blaen yn clas, so ie, mae pawb yn just falch i bod yma. Alle ti ddisgrifio y profiad o fod mas yma, yn bersonol i ti, ond hefyd fel tîm Cymru? Fi'n credu bod mae pawb yn just taken back tyma bach. Support from gytre neu yn y crowd, mae wedi bod yn just fantastic. Mae pobl Cymru wedi just blow on you away, really, yeah. A yn y gêm diwetha, nes ti ddechrau wrth gwrs, sut deimlad oedd i sefyll fyna gyda'r tîm yn canu'r anthem ac yn clywed yr anthem gan y wal goch? Wel, maen nhw'n canu yn mor... Wel, mae'r can yn tyfu bach off hefyd. Mae pawb yn off, so ie, sa'n gwybod beth mae hwnna, ond mae'n mor fel proud i fod yma yn gyda chwaraewyr arall yn canu i Cymru. A jyst mae'r wal goch yn huge. Mae'r mor goch yn ni'n out-canu pob tîm ni wedi chwarae'n erbyn. So, ie, i bod yna yn sefyll yna yn just, pinch me, sa'n mynd i anghofio hwnna am fy holl bywyd i. A mae dy deulu i gyd mas yma hefyd i gefnogi ti? Ie, maen nhw'n just mynd bob mam gyda fi, so mae pawb yn cael tym bach o pys o Switzerland. So ie, mae'n tym bach o holiday nhw, ond ie, just popeth around y pêl-droed, so ie. A ni wedi sôn gymaint faint chi wedi creu hanes trwy cyrraedd fan hyn yn y lle cyntaf, ond oedd y gêm diwetha yna yn erbyn Ffrainc am foment i Jess i sgorio'r gol yna. O ie, pwy arall, ti'n gwybod, mae hi wedi bod yn, wel, legend i Cymru, a mae hi still yn legend i Cymru, a mae hi'n dangos hwnna pob tro, mae hi'n mynd ar y cae. A ie, pwy arall ond Jess i, dim ond just sgorio un gyntaf, ond fi'n credu bod mae hi'n record am oldest player neu rhywbeth, so mae hwnna'n ffynnu, mae pawb yn tynnu coesi amdano hwnna. Ond ie, a Sophie yn dod nôl hefyd, mae y holl profiad wedi bod yn ffantastig i ni fel chwaraeon. Ath y cefnogwyr yn wyllt pan nath Sophie Ingle camu ar y can, do? Ie. Mae'n galed i bod mas, y time oedd hi mas hefyd, a mae pawb yn gwybod oedd hi eisiau dod nôl am y profiad hyn a i dod i'r tournament. A ie, i bod yma yn gret, ond i cer arno a chwarae. Mae pawb yn mor farch i hi. A mae rai fi holi hefyd am Angharad James, capten y tîm. Sut mae hi wedi arwain chi trwy'r bencampwriaeth yma? O ie, pob tro, pob gêm mae hi'n ffantastig. Mae hi'n chwarae fel mae hi'n moyn i chwarae. Mae hi'n fel lido fel example. A ie, mae hi wedi bod yn ffantastig. Fi'n credu bod ar ôl hyn mae hi gallu edrych yn ôl yn mor proud. A sut deimlad sy'n yn y garfan nawr yn edrych ymlaen at y gêm yn erbyn Lloegr? Ie, wrth gwrs mae llawer o fel talks around y gêm, achos mae'r y Sais ac y Cymraeg. So, ni'n edrych ymlaen i'r gêm. Gobeithio bydd, wel, dim gobeithio, fi'n gwybod bod y pobl Cymru mynd i canu well yn nhw. So, bydd y wal goch yna. Bydd y wal goch yn crazy am y gêm hwnna. So, ni'n edrych ymlaen i'r gêm a gobeithio bydd Cymru yn dod behind us am y gêm olaf. A faint wyt ti wedi mwynhau gwisgo'r crys Cymru na? Faint o falchder wyt ti'n teimlo am y ffaith bod Cymru yma yn y Swistir? Sa'i gallu really roi mewn i geiriau, ond mae hwnna'r un peth os fi mewn Abertawe neu Caerdydd yn neud friendly. Ond i bod ar y llwyfan masif, a i gweld, ti'n mewn rhwng St Gallen a ti'n gweld croeso, i gweld pethau fel yna, a just y bucket hats rownd y lle, fi'n mor farch i bod yn Gymraeg, a i wneud ar y llwyfan hyn yn just, crazy. Fi wedi joio yr holl profiad yma, sa'n mynd i moyn mynd gytre, so, Ti ddim, it's neb moyn mynd gytre? Na, mae neb moyn mynd gytre. Ond gobeithio fi'n gael opportunity i fod nôl yma. O, Ffion, ni'n hynod o falch ohono ti a'r tîm i gyd. Pob lwc yn y gêm nesaf, a just diolch i chi gyd am greu hanes i ni'r Cymru. Diolch yn fawr.